Сыктывдін районса Выльгортын котыртісны бодибилдингысь республикаса кубок. Сцена вылӧ чукӧртчисны медбуръяс. Ставныс найӧ кисьтісны уна пӧсь, медым налӧн вӧлі зумыд вир-яй. Ань да мужичӧйяслысь мича мыгӧръяс донъяліс Наталья Муравьёва. Велнес-фитнес, пляжнӧй бодибилдинг, фитнес-модель да сідз водзӧ. Спортсменъяс ордйысисны ӧкмыс категорияын, эм и выльтор. Таво январсянь фитнес-бикини нимтасын сетӧны звание. Эта категория чем стала более популярна? Тайӧ категорияыс конкурснӧйысь вуджӧ спортивнӧйӧ. Ӧні таысь кутасны сетны звание. Зэв видзӧдана тор. Нывъяс петӧны купальникӧн, петкӧдлӧны мича ветлан ног, вӧсни коскъяс, лӧсьыд мыгӧръяс, нывъяс кутчысьӧны дзоньвидза оласногӧ. Жюри донъялӧ ставсӧ: образ, форма, петкӧдчан ног, быдтор мед тӧдчӧдіс аслыспӧлӧслунсӧ. Диана Бобрецовалы тайӧ зэв бура тӧдса. Неважӧн локтіс Москваысь, шедӧдіс странаса юркарлысь гран-при. Лоис Коми Республикаса кык пӧвста абсолютнӧй чемпионкаӧн. Висьталіс миянлы ӧткымын гусятор. Диана, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, вот про этот специальный грим. Что это, загар или что-то ещё, и для чего он наносится? Да, он наносится для того, чтобы было... Гримӧн мавтам, мед бурджыка тыдаліс рельеф, яйчигъяс, та вӧсна и гожъялыштам. Бурджык, дерт, медавны визажистӧс, медым вӧчис тіянлы лӧсялана образ, мед вӧлі гармония. Татшӧм купальник магазинысь он аддзы, сійӧс мерайтӧны, вурӧны заказ серти. Доныс 35 сюрс гӧгӧр, макияж да грим кӧнкӧ 25 сюрс. Колӧ артавны и быд лунся тренировкаяс, медым век вӧлін формаын. Нималана спортсменъяскӧд вӧліны и найӧ, коді медводдзаысь петіс сцена вылӧ. Полина Губарева шуӧ, майшасис ёна, но шедӧдіс вермӧм. Если честно, я не осознала, наверное, всё ещё. Мне было очень... Веськыда кӧ шуны, эг гӧгӧрво и ӧні на ог гӧгӧрво. Ме зэв ёна полі и первойсӧ эг эскы, но сэсся нимкодь лоис, ёртъяс радлісны. Колян во кубок вылын нывъяс вӧліны унджыкӧн, таво ӧтмындаӧн. Быдӧн кужис петкӧдлыны ассьыс программасӧ. Участников в этом году меньше. Таво этшаджык йӧзыс, но петкӧдлісны бур результатъяс. Джынйыс регионса турниръясын чемпионъяс да призёръяс, а сідзжӧ рытыв-войвывса призёръяс. Вӧліны и мукӧдлаысь. Елизавета Пучкова локтіс войвывса юркарысь да босьтіс зарни. Мой тренер мне посоветовал поучаствовать. Меным тренер вӧзйис ветлыны, ме зіля быд чемпионат вылӧ волыны. Тайӧ зэв нимкодь, менам тайӧ медводдза зарни. Зонъяс да мужичӧйяс сідзжӧ дзирдалісны сцена вылын. Воысь воӧ найӧ подулалӧны: бодибилдинг корӧ ловлысь зэв уна вын. Медым тэчны ассьыд мича мыгӧр, колӧ венны асьтӧ. В принципе, любой человек может заниматься спортом, но неважно, какие у него генетические, да? Быд морт вермас занимайтчыны спортӧн, и веськодь, кутшӧм тэнад генетикаад. Колӧ локны тренажёрнӧй залӧ, режим серти сёйны-юны. Кодкӧ чорыдджыка асьсӧ кутӧ, кодкӧ озджык. Оз ков ас вылад дӧзмыны, колӧ водзӧ и водзӧ мунны. Стӧча висьталӧма: ыджыд вермӧм шедӧдас сійӧ, коді быд лун кутӧ ассьыс форма. Локтан вежонас, апрель 25-ӧд — 28-ӧд лунъясӧ, Подольскын мунас Россияса кубок. Миян культуристъяс петкӧдласны Коми Республикаӧс медбур боксянь. Наталья Муравьёва, Арина Попова, Павел Люлян, «Миян Юрган» телеканал, Сыктывдін район.